26 шықәса зхыҵуа апрофессионалтә боксиор Аԥсны еизго акоманда алахәыла Енвер Бзаӷәа атурнир аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьӡала дықәгылеит. Иара диеиндаҭлон Урыстәылатәи аспортсмен Виктор Конкин. Аиндаҭлара ԥшь-раундк рыла ишьақәгылан, аха ҳаспортсмен 4 минуҭки 15 секунди роуп ииҭаххаз аиааира агаразы. Победу техническим нокаутом одержал Энвер Бзагуа, красный угол, Республика Абхазия. Шықәсқәак раԥхьа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа анхара ҳәа иааз апрофессионалтә боксиор Енвер Бзаӷәа аиндаҭлараҿы иигаз аиааиразы идырныҳәаларц аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы еиҿыркааит апресс-конференциа. Аусмҩаԥгатәы аартуа абоксиор иеихьӡарақәа ртәы дазааҭгылеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Иара иазгәеиҭеит Енвер Бзаӷәа дзыԥсахаз ахьӡ ҳаракы зегьы гәадураны ишрыдыркылаз. Аԥснытәи аихьӡарақәа ҳалацәажәозар, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ачемпионат ҳәа имҩаԥысуаз ҩышықәса раԥхьала актәи аҭыԥ игеит, дчемпионуп, Аԥсны дачемпионуп. Уи ашьҭахь имҩаԥысуан атурнир Аԥсны Аҳәынҭқарра акубок, убрагьы аицлабра имҩаԥысуаз аҿы актәи аҭыԥ игеит. Аҳәаанырцәтәи Ҭырқәтәыла дахьынхоз уи ҳалацәажәозар, Ҭырқәтәыла абокс иреиҳау алигаҿы ааба имҩаԥысуаз ааба рҿы далахәын, раабаҿы аиааира игеит. Нас Ҭырқәтәыла абокс ачемпионат ҩынтәи араӡы аҩбатәи аҭыԥ никылеит, иаҳҳәар, шьаҿак акәын игыз. Нас ари Аԥсны иааира уи ԥшӡала бзиала даабеит, уа дыҟазаргьы, актәи аҭыԥ шигоз агәра ганы ҳаман, аха уи акгьы анцәа иџьшьоуп ара дышҳамоу. Ҭырқәтәыла абокс ачемпионат ҩынтәи ахԥатәи аҭыԥгьы игахьан. Изхысҳәаауа, ишәаҳауала, даараӡа аҳаракыра ду змаз, насгьы ақалақь Анкара, Анкара ақалақь 4 миллионк инареиҳаны ауааԥсыра нхоит, убра 17-нтәи аиааира игахьан. Уи адагьы арегионалтә чемпионат ҳәа имҩаԥысуаз Ҭырқәтәыла фынтәи аиааира игахьан. Украина аҳәынҭқарраҿгьы жәларбжьаратә атурнир аҩбатәи аҭыԥ игахьан. Румыниа имҩаԥысуаз жәларбжьаратә атурнир ахԥатәи аҭыԥ. Нас еиуеиԥшым Стамбулуама, иара аҩныҵҟа Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз аҳәаанырцәтәи атурнир зныкым, ҩынтәым аиааирагьы игахьан. Аԥсны аҳәынҭқар ахьыԥшымра ҳҳәозар, аполитикеи аекономикеи ада уи акультурагьы иацуп, аспортгьы иацуп. Убри азкны зегьы аҿар аспорт иалахәу, убри аҩыза алшарақәа змоу ԥхьаҟа ацара рылшоит. Ҳара ҳахьӡала афедерациа ала ацхыраара излаҳалшо ала раҳҭоит. Убри аҩыза аԥышәа бзиа иахьа иахьҳамоу даараӡа са стәала аус бзиоуп. Абри нахыс ԥхьаҟа ҳцаратәы алшарақәа Анцәа иҳаиҭааит. Анаҩс Аԥсны ачемпион, апрофессионалтә боксиор Енвер Бзаӷәа ажурналистцәа рызҵаарақәа аҭак ҟаҵо далацәажәеит Аԥсныҟа иаара шыҟалази ари аспорт хкы ихы зазикызи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра, маҷк иааигәаны даҳдырырц азыҳәан иаҳзеиҭеиҳәарц ҳҭахуп Аԥсныҟа иаара шыҟалаз. Раԥхьаӡа 2016 шықәса азын Аԥсны имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир аҿы сҽаласырхәит ҳәа Альберт Қардиа исзааишьҭыз ааԥхьарала сааит. Арахь санааи ара, сара иара убри атурниргьы сиааин счемпионхеит. 15 мш ара Аԥсны саангылеит. Иара убасҟангьы нас Аԥсны иаҳа иааигәаны издырит. Нас абри Аԥсны профессионалтә бокс федерациа ахантәаҩы иганахьала ааԥхьара сиҭеит Аԥсныҟа саара азыҳәан. Саргьы ишыжәбо еиԥш уажәы Аԥсны сыҟоуп, сыпрофессионалтә кариера Аԥсны ацҵара саҿуп. Ааи, Аԥсныҟа схынҳәит, аха саргьы издыруеит, даара сгәы снархьуеит сбызшәа ахьсзымдыруа азыҳәан. Сгәы ишаанаго ала, саныхәыҷыз ҭыԥк аҿы сызтәаӡомызт, иҳәеит, уи азыҳәан са уахь схы ахьсырхаз уи азыҳәан акәзар ҟалап. Апресс-конференциа ахыркәшамҭаз аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахьӡала Енвер Бзаӷәа агәалашәагатә ҳамҭа ирҭеит. Иаҳҳәар ҳҭахуп, иахьатәи иара имҩаԥигаз азыҳәан, иахьатәи ҳаиқәшәара азыҳәан иҭабуп ҳәа аихьӡарақәа, аиааирақәа уго, аманшәалара, Аԥсны уагымзаат, ҳмилаҭ уагымзаат, зегьы иҳалшо ала, хымԥада, иҳалшо ала ацхыраара иаҳҭоит уи, хымԥада. рықәҭааразы. Иара убас апрофессионалтә бокс азы Аԥсны Афедерациа ахьӡала аҳамҭақәа рыҭан аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Ҳџьынџьуаҩ Енвер Бзаӷәа аԥхьаҟа игәҭакқәа рацәоуп. Профессионалла инапы злаку аус инаваргыланы иара ихатәы бызшәа аҵара даҿуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.